itum Karbi Dimasa atum si dolo setame aphi abangke itum emethang si elongri pen alongle keme thu-ong apot lone kedo kethak koson lone aphi ke ha inglong si damthu laplo. Langdamlo tangte kechokche ke itum si dothip nangji apotlo, kechokche ke emethang lo, chejongdamlo tangte. Emethang alongri along si itum abangke chedothip nangji adim along abang si non abangke ako ha town vang-ong, inglong kat-ong. An alongle keme te, keme ajo Karbi pen Dimasa atum si kedo adim along si non abangke khei kaprek atum aphan si biti kangkong amatsi emethang atum abangke ako kat thurong. Halaso abang. Lasi. Laso aphan akam si non itum Supreme Court pen akam pensi itum klemponpo lapen itum Supreme Court a-order dolo, laso order pen itum tactfully si itum klemponpo. Laso alam abangke non a Klem, itum klemponbompo, a-order dolo. Langponpo itum orponpo. Nelitum decide po non 20 tarik arni chingvaipo, 20 arni nanglitum aphan KSA ahin atum aphan sitame hangponlo. Already CM sir Delhi si do, nelitum chingvaiponpo lapen decision enponpo. Cholo. Lagi nangtum right lo. Alang jani em sumar ke tum right lo. Nangtum right. Kali lapu chang jolo de charjulongle de inut inut. Inut inut inut. Arju tu kan. Incoming call from Jubin, auto cancel identified by the caller. La High Court ahut abangke Arleng aphan abangke comment one time dong notice pini labang chini tung do one days kan noi pini. Menmen si okla tema uthai jo. Sitame non abangke arni ding open ta chinilo mati. O laso aputhak alam abangke neli subject kali. Mo apor ateng pen hala so subject ke-en abang komatsi ke-ot ma, lasi nanglitum aphan reply nangpi. Sir, neli question abangke lalo. Ahok lo, ilitum PGR, VGR along ke bangso atum si dothiplo. Bonsitame PGR, VGR along bele bangso atum kedo Bihari, especially. Nelitum Karbi Anglong, East Karbi Anglong ta Bihari dopik. Nelitum charli rapet ta classmate atum ta dopik, nelitum chingkipo. Konatlo nangtum real ahem nangchethan Bihar pu. Nelitum dak kevang ningkan isi bak dolang, o nelitum arjupo. Koson lo nanglitum dak voter ID, Aadhaar card koson semar longpo be pu. Ta latum nelitum pu, ipum pai nung kachichin do ason klem tap klem phru pensi longlo ti pu lasi. Laso aphuthak abang kosonlo sir kekhangpo, illegal immigrants an kosonsi kekhangpo. Alam abangke lalo, PGR, VGR to nanglitum, non nelitum chesong man eviction detlo. Ta PGR, VGR along bele Bihari atum edo kali sir. Pu Karbi Anglong Borlangpher pu non, Volongkom Aji, Bokajan atum anta Bihari atum dopiklang. Lasi alanglitum ke illegal side. Alanglitum dak ke illegal side. Lasi amu pen nangli pulo. Nelitum jongsi dak sit-in demonstration do pen. La HS non exam do, matric atum exam ta do. Lapen second year exam ta alanglitum an kanahok dokok pu. Alanglitum ningkan isi ke spoil det pu. Bonsitame alanglitum Bihari atum dak vangpo, ningkan isi ningkan hini dopo, alanglitum aphan PRC pidet, permanent residence certificate pidet te, alanglitum government job nangchejokdunde titi. Government job ta alanglitum nangchejokdunde titi, lapen nelitum JNV school do government school, hala dak ta alanglitum a-chance nanglonglo titi. Lasi alanglitum an PRC ingthan un-e ma sir nanglitum council pen. Labangsi karju alam abangke PRC jongsi alanglitum avelo pulote government job ta nanglongdun un-elo. Lapen nelitum la dak ene kedo bangtar bo sir alanglitum, lasi illegal immigrants an kosonsi kekhangpo sir labang. Ladak pen nangthan kaita. PRC Act pu thalang permanent residential certificate pulo. Nangchinilo neta. Sitame laso abang aphuthak alam abangke mo pen halo non nangli keningje alam abang ta ho. Do, ave pupe. Adim pen, adim pen do tahai. Lapen avedet adim along ta, kaprek adim along ta do tahai. Sitame ning thilo te non nangli kematha kamunthi dam alam nelitum ta nangbujidunlo. Laso apotsi Doctor Tuliram Ronghang kaita pulo ningje bomlo. Hemprek nangji pu alam ke. Hemprek nangji pu alam ke kaita ningjever alam ke along thin alo. Tame ningje. Por ateng pensi netum kam klempo, mo netum la kopima keklempo nangji akam non atum nang remind lo netum. Sir, neli kan benda isi question arjudun-ik lang. Nangli pulo, nangli pu-iklo, ilitum non VGR, VGR along eviction alam non 20 arni chingvai ponpo. Nangli laso incident ke ilitum Karbi akhei aphan keseng kethengdun lapu kechokdun ke ephong non atumi kedamtang 18 arni le kechengsi kali. Lake nangli ta chini, neli ta, nelitum ma chini, nangli ta khei chinghon abangphu, nelitum ta khei chinghon abangphu, khei aphan si karja abang si ladak. Lasi kedamtang 2014 aningkan sitame lapuson incident dolo, nelitum dak KSA along klemra pen abangphu atum tame areng ahu solo. Tangte halaso pi apotsi action en-edetlo. Halaso ta same lo, halaso ta keche kebe aso atum hala dak pen, la Sixth Schedule area along pen angtan toining, dak pen voter list pen ingthan nangji pulo. Tangte halaso ta areng solo. Tangte non ningkan kep aphi puthot la same incident ako rui thulong. Tangte non tame thang klemkledet ako lapu kachechak ta kachechak phru pensi, asai klemkle pensi apor padam jipan palke. Kedang 2034 aningkan tame lapuson incident ilitum chonghong suding lang ma. Lasi neli nangliphan karju nangtum sir. Statement, statement, statement. We want statement. We want statement. Alamthe abangke nangkeningje alam ta ne nangkoi. Khei alam communal feeling abangke itum angbong kevanji aphan abang van nangji. Ne nangchiningri abang. Pi apotsi ne pulo. Meghalaya example leno. KSU bor-ipik Khasi Student Union atum. Nepali atum dolongle pu adim alongsi. Nepali Khasi atum tame chibhongpik. Khasi pen Mizo ta chibhongpik. Chithu chithakpik hoda. Kali enangkokji. KSU atum ta arjap thiplo. Khasi Student Union atum ta arjap thiplo. Meghalaya along atum padolongle aphan klempiklo. Dakhar pusi pu latum ha. Latum aphan Dakhar pu. Non Khasi atum aphan ke Dakhar. Dakhar mane non Khasi lo. Setame Nepali atum an kadokave tame pini arni latum aphan prumun. Adim adim dokok, area dokok. Latum tame ha Meghalaya state longle aphrang British atum pensi dak Nepali kedo tha. Areng kelok atum si keman. Halaso si dak nangkeman nangkedo lason itum theklong. Lasi halatum neke an kachesong organization kethe. KSU atum angbong neke latum bor-ipiklo keklemji aphan setame Khasi det si hadak doji itum Karbi aphan nangkephung thu. Khasi det si kedoji Karbi aphan nangpu nangkephung nangkephungji aphansi latum kamatha. Neke example si enjoy. KSA organization, KSU organization, halaso organization pen kematha. Khei a-sentiment ke mo pen nangthanlo. Kadokave along ta dolo. Ave pu ne pupe. Itum klemji, klem ne pu ahormu ave. Pajo, pajo pen step by step si itum klem nangji pu. Laso alam si mo pen ta nangtum aphan choningrilo. Itum jongsi nanglitum along nangpathebok pen nanglitum along neli kevang kopi alamthe lo. Solution klem ra pen nangpu aphan si neli kevang. Dak kang nanglitum pen neli, nanglitum pen neliphan nangkangton pensi neli kechedamji aphan dak. Incoming call from Dustin samsi lapen identified by Truecaller. Nangton tame, nangton tame, nangpi tame. I'm ready. Halatum tame halaso a-issue dopiklo, lahai a-issue asonlo. Non kevangji non mo pen lo bang ta Karbi atum ta kedo adim nohok ta dolo. Arunachal along ta Karbi do he. Ina Arunachal ke itum thamde puma. Nagaland along na do Karbi. Meghalaya along ta Karbi do. Example, I'm taking example. Nongpo arat ke Nongpo arat ke Karbi side lo. Ha Silchar na ta Karbi do. Setame alam abang ke mo pen alam lo, non a-case nanglerok abang ke thangta kali, Kheroni along a-case dak nangleroklo. Itum osomar aphan nangchokpilo, nangthengpilo. Ajak ke hospitalize nangkoklo, Guwahati refer lo, kalima kala. Setame laso aphan itum action ensi alangtum aphan nepsi jail beng-etlo, hambenglo. Ante netum same government ahin pen same netum ta de step en-etsi nepsi culprit aphan ke beng. Kevangji arni tarik 20 arni itum ingni prong pen chingvai nang, chingsai nang pu kamatha pen ajoksi mo pen Halaso le chingvai chingsailo ponte hadaksi itum. Nangtum a-memorandum prepare non, place non, haladak chingvaipo. Ansi itum akam seme chunponpo. Nangtum along neta narjap dunlo lake nangtum mathari nangtum ne paphi. Labang nang machunri. Chethanbom, charjubomlo ponte nangtum ta nangvi gorom bompo. Neta nevi gorom bompo. Kalima kala. Solution vangve dak ke thangta. Thangta solution vangve. Ahok mo penang pulo osomar, penapdik kipi atum ke ningkan isivet ji keloji. Seta kevangji ningkan ko-an lo netum akhei ke koson. Ahok, lata nangningje alam ta ahok. Setame kopilo solution ladak pensi pini dak kangni lun pensi itum solution vanji ma. Vanune, malo nangchingki kedetlo ponte vanunji ma, josti mo nangtum dharna dodetlo, ko-an lo doji, lang prongsi nangkok pu ke. Dodetlo, dharna, hunger strike dodet nang Karbi Anglong pen team ha, Delhi dodamdet, Hemprek longlo mante. Dodambomlo ke ante. Hemprek kephan dodambomlo ke, dharna dodambomlo ke, itum ta ante. Ha Delhi ta, apa, atruck, kone, a-train reserve set, reserve set lo ke ante, itum ta Delhi along. Hemprek along pino pu nangpilo ma ante. Kachesong abangke, kachesong abangke, kachesong abangke, hangbom na. Ajahak a-sentiment atum do, third force atum do, third force atum aphan chirinei. Third force atum chirinei. Latum nangtum KSA atum along kedodun atum, nangtum aphan nang mislead ji. I'm not happy for that. Ajahak atum do, a-sentiment kaprek pensi latum nangketoidun todoi. Those are called third force people. Be careful with them. Be careful with them. Lason abangke solution ketia abang bil. Itum keklem pon nangji do-an aphan seme chesong pon nang, mesen aphan, tarik 20 nangtum aphan invite lo, itum chingvai pon pame nang council along. Ne, kadokave aphan chiningrilo. Sir, last, on record, according to historical geography, Karbi Anglong ke 10,334 square kilometer along le doplo. Tangte more than 1,000 bighas already captured by the Nagaland. Not only that, more than 1,000 bighas already captured by the Meghalaya border. Mane laso alamsi neli nangkarjuji, laso aputhak apot ta ilitum Karbi Anglong pen ke kaiketa ningjelo je Karbi Anglong alongle ke inchi sita pipe pusi pulo. Sita already thousand, thousand bighas abang capture ikbomlo. Tebok Terai district pen punoi. Kadokave ilitum a-border adim along an abang ke. Lasi labangso a-solution kevangji aphan ta nanglitum ahin pen kopisi step ke-en ponlo mate, kacheparai ponlo mate, aphrang kevangji arni labangso 10,334 square kilometer ilitum Karbi Anglong alongle abang ke ilitum kepadovetji aphan kopi kematha pon mate nanglitum keklem ponji aphan kopine kachesik do ponlo ma, sir? This is my last question, sir. Halaso aputhak ke survey hai abang ke klem ponbom hai. 10,000 aputhak hala pumo penang pu lam abang ke. La-an ta susi thip si itum abang ke matha thu. Alam abang ke. Sami laso aputhak alam abang ke on process klembomlo. Patang paprap po lapen prapjin pen laso abang ke itum CM sir pensi declare ji. Mo laso aputhak. Labang ahok lo labang. Mo penang le pulo West anat tame, West Karbi Anglong anat tame, lapen East Karbi Anglong anat tame, hapu Nagaland border anat nangkecherai lahai dolo lahai kadokave munchinglo, lasi nelitum munchinglo la paisong kosonsi kekhangji ma nelitum bor-i ponbomlo, tactfully si mo pen langlo, ajahak ke, ajahak atum kamatha kaprek sami itum munthi ponbomlo council, autonomous council pen sami keklem pon thekji aphan, an raikom keklem ponji aphan ke nelitum bor-i ponbom lapen itum CM Doctor Tuliram Ronghang alangli kamatha mepik kaita me la border aphan kosonsi kaprotect nangji ma, konat pen klemji aphan ma, matha ponbomlo lapen labang prapjin pen. Sir, sir, last question la na, sir. Chok, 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 chok. Sir, ilitum kadokave ta chinilo, mane ilitum Karbi akhei pen ke UPSC kedun ke non ko ke do-elang, sir. Ilitum ke pubom UPSC un nang IAS mani pu, sir. Hala angkur abang, angkur pi pusi man un-edet ma. Halaso abang ilitum klem nanglang, sir. Ilitum theklong ekor along tokdunlo, sir, UPSC along. Subject hini subject. Language, sir, isi abang ke English lo. Isi abang ke any schedule language. Any schedule language. Ilitum pubom UPSC ke un. UPSC ke un nangji pu ke puom angkur abang phurphedet, ke-un-e angkur abang. Lasi la nelitum exception avedet sir, nelitum Karbi Anglong kedo arat atum aphan exception avedet. Alam abang isi English lo, isi ke schedule language. Any schedule language, nelitum Assamese ta thek-o-e sir, Hindi ta thek-o-e. Lasi kaprek all North East along, Assam.